What's up, kami temennya Chen, dan kali ini gua mau unboxing frozen base lemon dan terakhir iron long. Nah, ini kita beli di Istana Mainan nomor 59. Ini harganya 375. Ini 375 dan ini 275. Oh, kita lupa nyalain lightingnya. Udah. Kita buka iron long dulu ya, satu-satu. Bilang saya. Ini punya saya. Ini punya ini. Oh ya, kita dapat Yoyo holder. Ini sama kedua. Dikasihnya 2 guys. Gila guys. Udah kosong. Dapat apa aja kosong. Kayaknya. Oh, ini dia. Oke. Talinya sudah dipasang. Kita mau anjing. Ini bisa ini cover. Ya, itu mari kita buka lemon. Ini saja. Yang saya juga. Yang ini. Nah, kalau lihat di YouTube itu nanti begini, oke? Ya. Oh iya, dalamnya. Oh, ini buat iya siap di sini. Oh, di kotaknya. Iya. Oh, ini sih. Kita lihat dalamnya. Sebenarnya iron queen juga bisa dibuka guys. Cuman ada kacanya ini. Kaca kakak bering. Ini kayaknya kakak bering. Oh iya, kakak bering guys. Nih kakak bering. Hari kita iya, ini ada cara pemasangan tali. Ini karena ini bisa dipasang sepiring, tapi aku nggak punya sepiringnya. Nih, ini bisa kayak di UFO gitu, kayak di sini bisa di gitu ya. Ini kartunya. Mari kita buka. Udah digosok. Mari kita ini gosok dulu, katanya ini ada yang digosok. Udah digosok guys. Udah. Di belakang. Ini ke belakangnya. Ini ada trik. Ini kayak ada. Oh ya. Ini ya di sini. Ini ceritanya gua mau beli yang mana ya? Ceritanya, Beli yang ini ya. Nggak ada di sini. Karena itu di sini playman. beli yang ini tapi nggak jadi. Gimana? Playman. Oh iya, playman tadinya mau beli playman. Kita beli 3. Kalian enggak 3. Ini punya Tira, namanya Tira. Iya saya. Iya, ini Gak dapet apa-apa aja. ini ada sih. Cuman ada yang kayak gini ya. Kok oh, ini talinya udah dipasang di sana guys. Udah dipasang di sana, nggak tahu. Oh, ini dia kayak ada saljunya gitu. Ini ada simbolnya, ada tulisan ANANDA. Ini kaca guys. Ini nggak bisa dipasang, bukan ada bearing. Ada oli ini. Mana oli collection ya? Oh, ini. Talinya warna hijau. Ini bisa ya. Nah, kita buka kartunya. Kamar gua berantakan. Level ini yoyonya level
Level 3. Level 3. Sama kayak demon. Level 3. Ya level 3. Silong apa tuh? Ini juga ini level 3. Ya. Yoyo kurei. Jadi kita gosok. Ya, tuh level 3. Level 3. Oh, ini juga sama. Dapat ini Sama kayak demon. dapat ya. Ini kebalik. Sama Bisa. Ini bahasa Cina. Ya. Ini kartunya. Ini kartu doa. Nih, gua paling suka kalau gua belinya yang warnanya yang bahasa Cina karena nanti bisa dapat kartu, guys. Ini ada apa? namanya plastik itu. Ini plastik. Tadi aku plastiknya mana? Ini spinning cover ya, spinning cover. Mana plastik gua? Plastik gua mana? Nah, ini tuh di belakang. Oh, dia. Kamu abi nanya. Kan tadi abi yang ini tuh anyar kayaknya tuh bodoh. Kita masukin ini ya dulu. Nanti kita akan matikan lightingnya karena sebentar lagi kita akan bermain. Begini. Oh ya, kita akan pasang dulu tali yang biru. Gua lupa. Gak akan bermain karena ini kameranya kamera depan. Banyak yang bilang gua itu cacat main Yoyo. Gua memang juga cacat sih main. Masukkan. Ini ada frozen laser. Cara di ya pemasangan tali. Cara pemasangan tali. Kita akan masukin kartunya sama nih caranya. Oh, kita nyalain lagi lightingnya. Mau dimainin? Ya, kita akan paskan. Kita cut. Nggak bisa di-cut. Aduh, yoyonya malah dimasukin. Biarin masukin. Ya bisa gini, bisa di ini iron loong, guys. Di sini ada, ini bisa kaca ini bisa berputar kalau mengikuti ininya. Bisa kalian putar ini kacanya juga kan putar. Ya, kita tidak akan bermain karena baterainya mau habis, guys. Ya, habis. Mana trik beknya? Jadi mana? Sini. Aku nonton. Yang holdernya dari Blazing Gen. Atau kenapa ini nggak
nggak tahu nggak tahu ini nggak sampai dari sananya. Warnanya gold. Udah se-Indonesia harus beli Gue ceritanya mau beli ice word nih. Gue ceritanya mau beli ice word es yang dari dunia elf. Yang Guido. Ya. Nanti kalian kalau misalnya mau beli ice word es, kalian cek aja di channel. terus kan sudah aku baik. Ice word es guys. Itu nggak usah. Itu yang gue juga udah punya Yoyo yang bentar gue masukin dulu. Gue juga udah punya Yoyo yang pegangin ini pegangin lagi nih, ini tolong pegangin. Kita sudah ya, sebentar Kita bisa. ini gini di mana-mana juga. Ada anak babi kat. Dikat enggak adik 11 menit kan. aduh ini ada ini Nanti saya pulang-pulang mau pulang kepada orang Mana yang mau tahu gambar long nantinya juga. kalau kalian Siapa nanti sudah gua mau beli? beli SRS kalian, kalau gua mau beli SRS kalian bisa lihat di channel ya. Iya Anis ini ada demon ini Dan Dan- yang saya frozen blaze. ini Korea ini franchise ya, franchise. Di sini ada ini tulisan Mandarin, ada franchise-nya di ini lagi megang Yoyo demon. Ini nama elfnya Lion. Kalau ini ada level 1, 2, 3 dah. Tapi ini Yoyo ada 3. Habis yang ini Ini ada Yoyo-nya. Kalau Iron Man V ini yang punyanya ke Korea. Di sini ada tulisan level 3, di sini ada bonus Yoyo holder. Tadi kan kalian udah pernah lihat Yoyo holdernya, di sini ada Oli. Ini elfnya namanya Loong. Ya. Ini di belakangnya. Ini kemampuannya. Nah, kalau frozen base ini masukin. Ya, jangan kotaknya aja. Dia lagi membuka. Di sini ada Koreanya. Di sini lagi megang frozen base yang tulisan Mandarin. tenaga. Ya, ini belakangnya. Ada 1, 2, 3 level 1, 2, 3 tapi ya level 3. Ini made in China, ini blessing tin. Nama elfnya Long. Juga. Mau beli hari semua? Kurang beli. Apa? Ada. Ya gitu aja video dari gua. Jangan lupa like, comment, subscribe. Jangan lupa share ke teman-teman kalian yang suka video. Tunggu juga kalau yang mau like video ini. Bye.